Республикӑра ҫулсерен пушартан хӳтӗлекенсен ирӗклӗ отрячӗсен ӑмӑртӑвӗ иртет. Пушарнӑйсен пулӑшуҫисем кӑҫал Вӑрмарта пуҫтарӑнчӗҫ. Унта Улатӑр, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Красноармейски, Вӑрмар, Ҫӗмӗрле, Тӑвай районӗсенчен килнӗ 7 команда тупӑшрӗ. Пушартан хӳтӗлекенсен теори пӗлӗвӗнчен ытла мӗн пӗлнине ӗҫре ҫирӗплетсе памалла. Аварие лекнӗ ҫынна пӗрремӗш пулӑшу памалла. Вут-ҫулӑм хыпса илнӗ ҫӑмӑл автомашинӑна сӳнтермелле. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен шӑпах ҫакӑн пек тӗрӗслев витӗр тухмалла пулчӗ те. Унсӑр пуҫне канат туртса, дартс тата футбол выляса та вӑй виҫрӗҫ. Хӑйсен ҫаврӑнӑҫулӑхне кӑтартрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне Ҫӗмӗрле район ушкӑнӗ тивӗҫрӗ. Иккӗмӗш вырӑнта Вӑрмар ачисем, виҫҫӗмӗш Йӗпреҫсем пулчӗҫ.